Neme kaunti ya Kisiase oroboti rogoichania asomusacha oyo muwe miaka igatwa serieta Edward Munyanja kurwa sekenyoro kianya bigena nsemo ya matieko hakageire nigo anyara ko bagakumuita omworugi oye goika ogokwa nago motigera abana batato korengana na kirori nigo batebire nigo babere abo banyarite ko bagwesona nya serio mana obotuko kera rero aseba kageire koba nigo banywete binyego byogotinda nabo byogotindwa nabo igo bakanyara koba bagotina nonyara bonigo omobere onyagosiro nyara kobo kurusi ona wikigwa sengendo area Kisii Teaching and Referral asebono abamenyi abensami banyara koba gweso kia nakogikeria egakorekyo nakoboria abantu banyara koba gweso kia nakoria chinchira achokogaya na chita bauti chabo anene chinga kilio manale nyara koba likorokana se chinga chabo ngagotomanya morikyo ito Dipon Asanya Ugukia kweli tukeriganigo kwarenge na mange ime yekenyoro Kenya bigena kegotoke sublocation ya Matieko ime ye ward ya Bogusero haba menyi bense meyweni go babuka no moicha monene na yo musacho yo mubwe myaka yegatwa gukagirwa kumuita omongino yego ikogo kwa ono mambiga imokocha ucho kuntura ndiri kumuswati usingo mbona kiasi wante ngaya muswati hakite igoro na ibute gasi butuko bayigoro cyari ngesa imengaja kanyoro muswati uyo no hari nyumba kunya kwerukira nyumba yagutabana nyumba bono chenga muri ngabona gutire kuri waka baida marungo sibale ono ina chikobo kabona mambike na ngamutyo rari kero na chenga rara burire bono guchibocha mami kuboka kunya osiri boko kiboro mambi nali nabokire ngeta yari zine nsoke guchiegase kina igire na so kina igire para ngo ngoiwe bikuro nairana abo rende kinatiga abantu bari buya kinande kyaba na nairana nanyo arende mukendo goyuraira gosangana bamenyi bekenyoreke nigo bahereranga nyagosira Elizabeth amono mugakoye Edward nigo babere bagotumeka ebinyugo byogotindia ebibono bikagere gosegeta egekorekega asebo igo baba bakomochi abanyanyimbo otaboterana asogosiria marwa ebego sini ndagireye ndoro abantu bari nyumba kimeme muko igwana nakike yakogera amangana na yakoba nche ndatebe nga esamarwago dominate igesalia ena lieli anyway go sibabale bonsi go sibabale osiba kwabo nabo bagoja baso abo nyomba tukumanya rene mangana abo ngibagamba na mambi buna bakubuka nando tokwibubako bakwana usentu waita nitamaroko abo bagambi bokambago tenenia maruta onikwe asenge nchi bali bakwenga bakoirera bakorangiria basikani bagwagitari bako bakibese komenta na yweni go bahereranga omusacho yo igambanya kumukagera ncherende yo gokoro busalia usigo ikirani gekora bunekeiga asebono besokena kugikeria bororo kurenda mayanda mangatigara asabana bakabu batigara maega bakumeretie oborendi bwabo nje bona umwana oyo umugaka b'umwana oyo sirete umwana oni nje nta mukini no umwana omuke nanya koraga guita muntu gositabwate bochege nigo nkumeteke koreke sekiaru abanyakenyoro tobwaterane usento nyare gosirie bikore binamaru umwana oyo gako kabwate emyaka emeke sana abwate emyaka 29 ani kenega koreke bega kitiga tokagiyikere ono ntogoteba ng'umwana oyo gaitere twisika engencho igo twanyora chiarama ono ntomete na kiarenge goikerayo iyo bokombe boreke bako bora manyinga okoko kubunigete tari mumuro itao mwana ntogi ancharaniti ngetogogeti asengenjo yake bono igekenyoru kianyori rugwa kukobe ogwakwa gukorenda abana batigaire nonye naboni go baburi abantu bonsi gotiga kwerera ichiko asama okabo yaba muraga kinyaba kungu baba sinyire ka kirangeri turangeri toigwa mangana ayo ibagari ogwitera negenteke nchega kiri yani okono kolero mwana uri otigira abana basinini okolera okonene gaki oyorora atigeta base kwa kamusubati obande tigara angeri atorangeri ntwekenyoro sonyo koge kiritigana nera basubati nabange ndiyo musubati umwamo minyane nera kobwa goita na robobe aro bona de kere nyene ntu gositwete no mugaka tarakwa mungina tarakwa
chinga kietigarite kobegetenda wiri guchiasa abanyakenyero ekikiairire tegeko rikiguikirana ginko ripoteria egetaseni kia ona mbeye mokia Ndizi TV kurwase kenyero Kenya Bigena kegotukeza blockation ya Matieko imeye ward ya Bogisero imeye bunge ya Kitutu Chache South literia nenkoro kwa Dipon Asanya.